ye mmu ya na motlanyana ka ba jana na ha re tsele phela au ile ke teng wala ka dikhia ile ke teng kumane kumatsala ya bo motshimo khulu ile ha ke kukhuma ke kumane kumeng bana thabana mathetu kunne ka matso a banna ba ifuteng le jagatini utubola fela la bo mathashi ke ria tsonke ke be ka lo ba ditaba e sile ke a figiletsa ho ya batho ke se raka tata se a bonga ke ka se kha ke sera ga itega ke ka sifi o tshaya ka tsileng wena o tshaya ka tsileng o tlo bona koloi ka o thaisa dijipi mo Jesu ya matsiriso ha ke koloi ya motoka ga ke bela ngutwa ke lla ka makekata fela me ha eso ke batla le ke le ntshagala hanyane ke sa kgerwa ke sa tswa hanyane ke khale mabotlaswa ke a foka ba ke ngaka le ntse le tseba nna ha ke nkgege ke khaga ngwa ke nyatsitse ha mogwenyana a tla ka ditshile lapeng ha ntatela lapeng ha se bolai mo tlhola nna ntatale boang ke a makala ke nyatsitse ha mmale boang ha sietse mogwenyana o tshella dikgotlela lebaleng jwale wa mpotsa mmale boang o re na ntatale boang e ka ba hona ke motlholo o tswang kae jwalo ka ha ke le segalo kana sa moshanyana e ne le o seng ke kwetse digifi ke tswa masimong ho ba o hloma hwa monna ko o sebetsa o hloma hwa monna ko o bereka ke mo ke fumana nthuana dithalane tlasa dibethe ke botsa mosadi ke re na ho etsahalang motjhesi o re ha ko tlo bona mele kwa ntatale boang mokgwenyana o mmakaditse ke maketse ka mokgwenyana we ke mokgwenyana tatatei mokgwenyana a buang a bapalla dipitseng le ha eso ke kopa le mpe le ntshwarele mona ha ke kwa kane ke betsa difela ke khale malenyatso ke betsa wena ngwaleso ga ntsho wena motjhesi wa mmasegotseng hore na wena ha ile mona o le nkgege o le ngaka matsetsela tshokolosi ha o putse lapeng ga hao o ka etsa wa mofukeng fela ke be ka o goga ka dipotso ke rata ho betsa hore ke a tseba ho ba le nna ke le tshwara ke pi motjhesi wa matsirisi o tla tshwara ke pi o nyolo sa thaba ho ba le ana mogana Jesu o ile a khale masatane a motlala ka diteko jwale nna le re ke tloella o khale malwang lenyatso hantate a se tsepola ke nyatsa ha o khalwa ditshila mashiphi ngwana ka ngwana wa ka wena ngwana ka ngwane o moeketsi ga itsedi ya mantwa le maipato wena ga itsedi ya ntswaki ke batla o tlo o etse mogana tshele motlhaleng nyalang bana ba baholwane le yana mogana mateka ga lenyala basadi di ikgathela le sekela nyalana matse hlotseng di thipa dikhala maloko ntho tse tlotlang di re kaka ha o ka bona mmae ya loya o se ke wa tlisa meleko e jwalo a se tsepola o tseba ngwana le khala o tsamaya ka lekeke jwalo ka mmae ke nyatsitse ha ntse o etsa thia ba ntse ba tsuba kwa ya sedifitla sa sefatla sa moraga ba re ha le ngwathaki a tsamaya antinya le ba ntse bana hana maphelekga la palena le sola se tsepola le tsetu sepitiki wena mokgwenyana ke ntse ke o kgalema mokgwenyana ye ntseng jwang fela ha ke bui ka wena ka diete motjhesi wa mmapule o ba ona mokgwenyana a nang le boitshwaro ke bua ka mokgwenyana ena ntutu ba tsana seboka baeti wa ke bone ba ba phatsitse ka phatlakalle ye tona le yesehari ba hulana ka thapo e bodileng ho ya selomong ke a kgalema lenyatso ke batla ke bolawa ke batlile ke bolawa ke sa hlokomele ka mmamona nyetsa ngwana bo mothimogolo ke tlotse mashala fela ka ha modimo a se moshanyana thare tsa ntate ya badiang hanela ka utlwa ka ditlhaka mahetleng ho ba nna ha ke a gwala ke jagile nna ha ke a gwala ke jagile ntatano kofa e tlile ke tletseng kane le botšhiki ke taola mankgwe e sa leng e siwa ke mofusi le bolai solomone sekalla ha e sa le a re laola e fofonela selo le ha se le mpeng ya lefatsheng se utolle me ha e sonke ke be ka loba ditaba ke gongwe mona masakga a ntshepile moshanyana weso ntsoa nna ke ngwana mmabene ke batla o tlonketsetse ga le bathamotsamai gogo banna ba se tlile ke manenge lengolo tseleng kgala ke difeta di ipalle legodimo le tlakilela ga se tlephola fela motlhale befang motho e mongwe a keke be a kgolwa magu a tate ya pula etle di sa letsa meketamen di sa tla koroba di tlile gona ke tsunami e tlayang kwana ga se tlephola ke tswasisa le mangang a thabana mathepu a e sonna kwala keke be la dula motho a ka jua ka tabi ya leso moshanyana weso mmisi nna ke ngwana mmatsi e tsoponesala botlhokwa